Asifumeni bazalwane kunakele la. Niyangizwa? Si right, siyafutha, sinama gifts kodwa la uyafutha, uyaprofetha, uletha izambulo kodwa la le ndawo bazalwane akukho safe, umingekho protected. Glory to Jesus. Kudingeka abantu bazalwane abazosindiswa banganeliswa bengayigqokanga ithayithi. Abazothi Thixo ngisindisiwe kodwa nginxiba isithayithi. Oh my God, nginxiba isithayithi. Hallelujah. Ungabi kwi-leadership kade uyigqokanga ithayithi. Ungabi kuma-worshippers kade uyigqokanga ithayithi. Ungabi kwi-sound kade uyigqokanga ithayithi. Nxiba ithayithi.